Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Андриян Николаев, Николай Бударин, Муса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Паян космонавтика кунӗнче вӗсен паттӑрлӑхне мала кӑлараҫҫӗ. Республикӑра 27 пин гектар пай ҫӗрӗ пушӑ выртать. Ӗҫе кӗртмен лаптӑксене ҫитес вӑхӑтра фермерсене парӗҫ. 64 тӑваткал ҫинче кӳлепесене куҫарса шах-томат лартаҫҫӗ. Шупашкарта иртнӗ турнирта Анатолий Карпова хирӗҫ харӑсах 14 шахматист вылярӗ. Паян космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа шӑп 60 ҫул. Кашни хулари пекех ҫак пулӑма асра тытса Шупашкарти Гагарин палӑкӗ умӗнче те халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. 1960-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче совет ҫынни Юрий Гагарин «Восток-1» караппа космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. 108 минутран вӑл ӑнӑҫлӑ ҫӗр ҫине таврӑннӑ. 60 ҫул хушшинче ҫак тытӑм капашсӑр утӑмсемпе аталаннӑ паллах. Анчах пӗрремӗш вӗҫев тата ӑна парӑнтарнӑ ҫын ӗмӗрлӗхех историе кӗрсе юлнӑ. Эп 11-те пулнӑ ун чухне. Унта ӗнтӗ радио, унта телевизор ялта пулман еще, уже радио кӗрлет. Человек мӗнте вӗҫсе кайнӑ теҫ, космоса вӗҫнӗ. Пирӗн ҫӗршывран ҫеҫ ҫак 60 ҫулта 125 космонавт уҫлӑха парӑнтарнӑ. Паянхи космос станцийӗнче вара уйӑхӗ-уйӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсене пула космос майӗсемпе тӗрлӗ тытӑм усӑ курать. Олег Николаев хӑй сӑмахӗнче малтанах космоса парӑнтарасси тӗрлӗ ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗ пулсан, паян вӑл ҫӗршывсене пӗрлештернине палӑртрӗ. Уҫлӑхра халӑхсен хушшинчи проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ, космонавтсем вара пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем Гагарин вӗҫевӗ хыҫҫӑн халӑх урама тухса пӗр-пӗрне ыталаса саламланине, ку чӑнласах халӑх уявне ҫаврӑннине аса илеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн кашни совет ачи космонавт пулма ӗмӗтленнӗ. Паянхи уява пуҫтарнӑ шкул ачисем те 60 ҫул каяллахи пекех Гагарин вӗсене ӗмӗтленме тата ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн утма хистенине палӑртаҫҫӗ. Поехали! Кайрӑмӑр. 60 ҫул каялла карап тапранса кайсан Гагаринӑн пӗрремӗш сӑмахӗ пулнӑ ку. ДОСААФ автошкул вӗренекенӗсемпе вӗрентекенӗсем ҫак пулӑма асра тытса ҫак сӑмаха автотранспортсене вырнаҫтарса ҫырчӗҫ. Шупашкар аэроклубӗн хастарӗсем вара пирӗн операторпа пӗрле ӳкерчӗке тӳперен ӳкерсе илчӗҫ. Уяв пулӑмӗсем кунпа вӗҫленмеҫҫӗ. Ака вӗҫӗччен Раҫҫейӗпех пӗрремӗш вӗҫеве халалланӑ уйӑхлӑх иртет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Юрий Марков, Дмитрий Салманов. Космонавтика кунне чӑваш халӑхӗ ытларах хӑйӗн мухтавлӑ та паттӑр ывӑлӗпе Андриян Николаевпа ҫыхӑнтарать. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Совет Союзӗн виҫҫӗмӗш космонавтӑн тӑван тӑрӑхӗнче Шуршӑл салинче пулчӗ. Кунта республика ертӳҫи космонавтика музейне реконструкци тӑвасси пирки каларӗ. Андриян Николаев, Николай Бударин, Мусса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Чӑваш халӑхӗ вӗсемпе кашнинпе мухтанать. Андриян Николаев ҫӑлтӑрлӑ хулара пурӑннӑ тапхӑрта та час-часах тӑван ене килсе ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашсемшӗн вӑл уйрӑмах ҫывӑх. Вӑл вӗҫсе кайсан пирӗн учительсем, паллах, ӗнтӗ радиопа питӗ нумай калаҫма пуҫларӗҫ. Кайран ӑна кӗтсе илтӗмӗр эпир сентябрь уйӑхӗнче вӑл пирӗн яла килчӗ. Питӗ тӑвӑллӑн кӗтсе илсе халӑх нумайӑн пуҫтарӑнса вӑл пирӗншӗн чӑн-чӑн паттӑр, чӑн-чӑн герой пулнӑ вӑл пирӗн ялшӑн. Паянхи кун та эп унпа ҫав таранччен савӑнса, мухтанса пурӑнатӑп. Эп анчах мар, пӗтӗм ял халӑхӗ те. Паллах, ял ҫыннисем кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ унпа мухтанать. Андриян Николаев Чӑваш Ене пӗтӗм тӗнчипех чапа кӑларнӑ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев пӗрремӗш хут космос вӗҫевне тухнӑ. Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӑл 64 хут ҫаврӑннӑ. Вӗҫев ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Пирӗн Андриян Егорович космоса тухакан пӗрремӗш ҫын пулман пулсан та, анчах та вӑл хӑйӗн космонавт пулса ӗҫленӗ вӑхӑтра ушкӑнпа пӗрле тухакансен космоса тухакансен экспедицине пӗрремӗш пулнӑ. Вӗсем ҫак ӗҫе йӗркелесе вӑл, паллах, космосра ӗҫлессин тепӗр утӑмӗ пулнӑ, тепӗр питӗ пысӑк утӑмӗ пулнӑ. Ҫак питӗ пысӑк утӑмне тӑваканни ҫак пирӗн чӑваш каччи пулни, паллах, питӗ палӑртуллӑ та мухтанмалли япала. Ку кӑна та мар. Николаев вӗҫевӗнче чылай пулӑм пӗрремӗш хут пулнӑ. Сӑмахран, 4 талӑк вӗҫни, карапра космонавт скафандрне хывни, космос карапне космонавт хӑй ертсе пыни, икӗ карап пӗр-пӗринпе ҫыхӑнни тата ытти те. Ҫав вӗҫев вӑхӑтӗнчех Андриян Николаев Совет Союз ертӳҫипе Никита Хрущевпа ҫыхӑну сеансне ирттернӗ. Эсир Совет Союзӗн халӑхне тата тӑван чӑваш халӑхне чапа кӑлартӑр. Малашне пӗтӗм тӗнче Совет Союзӗнче чӑвашсем пуррине пӗлӗ, тенӗ Никита Хрущев. Космонавтика музейӗн паркӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кедр лартрӗ, ҫиелтен тӑпрапа витрӗ. Ку ахаль тӑпра мар, ӑна Смоленск облаҫӗнчен илсе килнӗ. Ун тӑрӑх хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчери пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин чупнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑҫал республикӑра инвестицисем иртнӗ ҫултинчен нумайрах пулмалла. 55 миллиард тенкӗ ытла. Ҫакӑ экономикӑна аталанма май паракан ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Канашри хӑвӑрт аталану территорийӗнче ҫӗнӗ резидентсем ӗҫлеме пуҫламалла. Ку ҫеҫ те мар, сывлӑх сыхлавӗнче, физкультурӑпа спортра, вӗрентӳре те нумай объекта укҫа хывӗҫ. Ҫакӑн пирки республика ертӳлӗхӗ эрнесерен ирттерекен ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев канашлӑва чи малтанах ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче Канашри Разин урамӗнчи 10-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухса шар курнисене пулӑшма, ӗҫ тата строительство министерствисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑвӑртрах тивӗҫтерме хушрӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем тӑванӗсем патӗнче общежитире пурӑнаҫҫӗ. 100 ҫынна резерв фондӗнчен тӳрех 10 000 тенкӗшер тӳленӗ. Камӑн пурлӑхӗ ҫунса кайнӑ, вӗсене 100 000 тенкӗ панӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсене пулӑшма 3 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Таса хула предприяти тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Икӗ организаци арканнӑ ҫурта ҫӗклеме килӗшнӗ. Хальлӗхе смета докуменчӗсене тишкереҫҫӗ. Ку ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмелле мар, терӗ канашлӑва хутшӑнакансене регион ертӳҫи. Промышленноҫ производстви пӗлтӗр ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 97%. Пысӑк инвестици проекчӗсене пурнӑҫласа ку кӑтартӑва лайӑхлатма тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Тӗслӗхрен, Канашра 9 ҫӗнӗ резидент хӑвӑрт аталанакан территори проектне хутшӑнаҫҫӗ. Полиэтилен пӑрӑхӗсем, пылак апат-ҫимӗҫ, транспорт хатӗрӗсем кӑларма шутлаҫҫӗ вӗсем. Строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх. Ял хуҫалӑх продукци производствин индексӗ 100,2 процент. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 уйӑхра 22 000 тонна аш-какай, 64 миллион ҫӑмарта туса илнӗ, сӗт 101 000 тонна суннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тип ҫу, ҫӑмарта хакланса каймалла мар. Вӗсен хакне пӗр шайра тытса тӑма 116 суту-илӳ учрежденийӗ алӑ пуснӑ. Чӑваш Енре хӑйшӗн хӑй ӗҫлекенсене 14 000 ытла ҫынна шута илнӗ. Ҫӗнӗ предприятисене йӗркелесси, бизнеса аталантармалли майсем туса парасси пирӗн тӗп тӗллев, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех инвесторсене явӑҫтарсан социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хушма укҫа-тенкӗ хывма май пулӗ. Предприятисене кирлӗ специалистсене социаллӑ контракт мелӗпе хатӗрлессипе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе культура, ял хуҫалӑх, экономика, строительство, ҫут ҫанталӑк министерствисен тӗплӗнрех ӗҫлемелле, терӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пӗрремӗш класа каякансен шучӗ 16 700 ача. Вӗсенчен 10 103-шӗ, ку 80%, электронлӑ майпа вӗрентӳ порталӗ урлӑ шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ ӗнтӗ. Тепӗр 20 проценчӗ вӗренӳ учрежденийӗсене хӑйсем ҫитнӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курмалла. Ҫав вӑхӑтрах 45-мӗш тата 65-мӗш шкулсем пӗрремӗш кунхине техника сӑлтавне пула заявленисене йышӑнайманни пысӑк ҫитменлӗх. Ун пекки урӑх пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Паян чылай районта фермерсемпе предприятисене сухаласа акма ҫӗр ҫитмест. Ҫав вӑхӑтрах пушӑ выртакан лӑпкӑсем те пур. Ытларах вӗсем пай ҫӗрӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене те ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Кун пек ҫӗрсене тытакансенчен пӗр пайӗ хӑй сухаласа акать, теприсем арендӑна панӑ е сутса янӑ. Ҫӗрсен 27 000 гектарӗпе вара никам та усӑ курмасть. Пӗр пайӗ ҫӗр хучӗсене йӗркене кӗртнӗ, анчах нимӗн те акса илмест. Тепӗр пайӗ хутсене йӗркене кӗртмен е еткерлӗхе куҫнӑ пурлӑха йышӑнман. Вӗсем халӗ ял тӑрӑхӗн ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗрин те вӗсен ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗрсене аукцион урлӑ или аукционсӑр та памалли майсем пур паянхи кун ытти фермерсем пулмасан ӗҫлемесен ҫак ҫӗрсене ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен хуҫалӑхсене, фермер хуҫалӑхӗсене парасси. Республикӑна ӗҫлеме килес текен пысӑк инвесторсем те пур-мӗн. Сухаласа акма сахалтан та 50 000 гектар ҫӗр ҫитмест. Анчах пушӑ выртакан пысӑк лаптӑксем ҫук. Ӑҫта 500, тепӗр ҫӗрте 1000 гектар. Ҫавӑнпа та ку анасене фермерсене парас шутлӑ. Кашни ҫул пӗчӗккӗн ӗнтӗ вӑрман 1000 гектар, 2000 гектар ҫинче вӑрман кӑкласа пыратпӑр. Вӑрман кӑклама ӗнтӗ малтан проектсем тумалла ҫак культуртехника енӗпе, экспертиза кӑлармалла. Ҫак ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ хыҫҫӑн вара патшалӑх фермерсемпе хуҫалӑхсене тӑкаксен 50 процентне каялла тавӑрса парать. Паян Мускавра тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав уҫӑлчӗ. Вӑл ака уйӑхӗн 16-мӗшӗччен ӗҫлет. Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 70 ытла ҫӗршыв хутшӑнать. Чӑваш Енре апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсем те ку лапамра вырнаҫнӑ. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ 2700 компани таварӗпе ятарласа хатӗрленӗ лапамсенче паллашма пулать. Куравра ҫулсеренех ҫӗнӗ таварпа паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енрен хутшӑнакан 10 ытла пӗрлешӳ аш-какайран хатӗрленӗ апат, сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, шерпетпе эрех-сӑра тата ыттине те сӗнет. Сӑмах май, пӗлтӗр ку куравран пирӗн ентешсем ылтӑн тата кӗмӗл 12 медальпе таврӑннӑччӗ. Ҫак площадкӑра эпир экспорт пирки калаҫатпӑр пулсан, хамӑрӑн чӑваш продукцине ют ҫӗршывсене сутасси пирки калаҫатпӑр пулсан, шӑпах ҫак форумра ытти ҫӗршыв представителӗсемпе тӗл пулса хамӑрӑн продукцине кӑтартса соглашенисем туса малалла сутма пулать продукцине. Ҫавӑнпа ыттисене ыйтса каласшӑн, ҫакӑн пек форумсенче, пысӑк форумсенче хутшӑнмалла, продукцине кӑтартмалла. Но хамӑр килте кӑтартмасӑр ларнипе кӑна, паллах, продукцине сутма ҫук, халь вӑхӑчӗ урӑхларах. Ҫак пандемине пула, конечно, кунта кӑҫал кӑштах ҫынсем сахалтарах, участниксем сахалтарах, но ӑна пӑхмасӑрах кунта интереслӗ. Пӗтӗм павильонах туллиех. Кунта килнӗ нумай ҫынсем, вот эпир илсе килнӗ продукцисемпе, пирӗн таварсемпе интереслӗ тӑваҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, тутанса пӑхаҫҫӗ, хӑйсен мненисене, хӑйсен шухӑшӗсене калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн, ҫавӑн пек выставкӑсенче хутшӑнни вӑл пирӗн специалистсене малалла аталанса пыма пулӑшать. Ҫак канмалли кунсенче 60 ҫӗршывра вырӑс чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енре пӗрлехи диктант ҫырмалла тӗп лапамсем Шупашкарта тата Сӗнтӗрвӑрринче пурӗ 4 вырӑнта пулчӗҫ. Пӗрлехи ҫыру ӗҫӗ наци вулавӑшӗнче те иртрӗ. Диктант умӗн кашниех кӗске метражлӑ «Обещание» фильм пӑхма пултарчӗ. Ӑна шӑпах ҫыру ӗҫӗн сюжетне тӗпе хурса ӳкернӗ. Ку кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх. Тӗрӗслев ӗҫӗн тексчӗ валли вара якут ҫыравҫин Дмитрий Глуховскин хайлавне суйласа илнӗ. 5 пайран тӑракан текстра ҫемье хутшӑнӑвӗсене, пурнӑҫ хакне сӑнланӑ. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн залра 51 ҫын хутшӑнчӗ. Явапланнисем 50 ҫын пулсаччӗ, тата ытларах килекенсем те пулчӗҫ. Вӗсен хушшинче студентсем, аслӑрах ҫулхи ҫынсем те тӳр килчӗҫ хутшӑнма. Сӑмах май, ку лапамра пуҫтарӑннисем йышӗнче ҫулсеренех 5 паллӑ илекенсем чылай. Ку ахальтен мар паллах. Кӗнекепе туслӑ ҫынсен пӗлӳ шайӗ те пысӑкрах. Филологи наукисен кандидачӗ Ирина Иванова кӑҫалхипе 3-мӗш ҫул диктант текстне вулать. Вулама ҫырнинчен те йывӑртарах пулнине калать чӗлхеҫӗ. Вырӑс чӗлхин ҫыру йӗркине пӗлнинчен ҫеҫ мар, сӑмахсене мӗнлерех уҫӑмлӑ каланинчен, чарӑну паллисене мӗнле лартнинчен диктанта тӗрӗс ҫырасси килет тет вӑл. Тотальный диктанта уже 3-мӗш хутшӑнатӑп. Мана ҫак акци питӗ килӗшет. Вӑл ҫамрӑксемшӗн те, пуриншӗн те питӗ кирлӗ япала. Диктант питӗ интереслӗ пулчӗ, тексчӗ питӗ интереслӗ. Шутламалла, тарӑннӑн шутламалли текст. Диктанта кӑҫал килте ҫыракансем те самай пулчӗҫ. Тӗрӗслеве ку меслетпе хутшӑнакансем ятарлӑ сайтра пыракан трансляци вӑхӑтӗнче маларах илнӗ бланксем ҫинче диктант ҫырчӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Total Диктант пӑнчӑру сайтра паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Канашри 8-мӗш шкулта вӗренекенсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче палӑрнӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ 1418 ятпа иртнӗ ӑс-хакӑл вӑййинче ҫӗнтернӗ. 1418 куна пынӑ хаяр вӑрҫӑ ҫинчен ҫамрӑк историксем нумай пӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн класранах вӗсем ҫапӑҫу хирӗнчи пурнӑҫа тата истори пулӑмӗсене пӗлсе ҫитӗнеҫҫӗ. 1941 ҫулта вӗсен шкулӗнчи вӗренекенсемпе вӗрентекенсем хӑйсен ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вара госпиталь йӗркеленӗ. Ҫак пӗлӗве фильмсемпе, литературӑпа пуянлатса ҫитӗнни вӗренекенсене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шкул ачисем хушшинче иртнӗ вӑйӑра ҫӗнтерме пулӑшнӑ та. Унта вӗсем онлайн мелпе хутшӑннӑ. Вӑйӑ йӗркине тӗпе хурса ушкӑнӑн кӗске вӑхӑтра ыйтусене тӗрӗс хуравламалла пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ачасем ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Раҫҫейӗпех иртекен «Ҫӗнтерӳ диктанчӗ» акцие хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Николай Скворцов. Чӑваш патшалӑх университечӗн спорт комплексӗнче ятарлӑ шахмат турнирӗ иртрӗ. Анатолий Карпов гроссмейстера хирӗҫ харӑсах 14 шахматист вылярӗ. Тӗнче чемпионачӗсенче 16 хут мала тухнӑ Анатолий Карпов Чӑваш Енре пуҫласа 24 ҫул каялла пулнӑ. Шӑпах вӑл вӑхӑтра пирӗн республикӑра шахмат центрне уҫассине ырланӑ вӑл. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Паян 80 ытла вӗрентӳ учрежденийӗнче шахмат шкулсенче программа ӗҫлет. Тӗрлӗ ӳсӗмри 15 000 ытла ҫын спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланать. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче вара республикӑра шахмат енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн аслӑ лиги иртӗ. Пысӑк шайри ӑмӑртӑва тӗрлӗ регион спортсменӗсем хутшӑнӗҫ. Паллах, калас пулать, шахмат аталанасси пирӗншӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Мӗншӗн тесен шахмат вӑл логика енӗпе питӗ аталанма пулӑшакан спорт енӗ. Эпир хамӑр енчен шахмата аталантарма тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем малалла та парса пырӑпӑр. Ку ӗнтӗ паянхи шкула кӗрсе пыракан шахмат вӑййи юхӑмӗ те. Ку паянхи кун икӗ шахмат центрӗ. Енчен те ҫавӑн пек шахмат центрӗсем татах та уҫӑлсан эпир паллах вӗсене те пулӑшса пырӑпӑр. Чемпионпа парти тӗлпулу Чӑваш Енре 1997 ҫулта иртнӗ. Анатолий Карпов ун чухне 21 шахматиста хирӗҫ вылянӑ. Хальхинче вӗсем 14-ӑн. Кунта республика Пуҫлӑхӗ те, Раҫҫей Геройӗ те, тӗрлӗ тӳре-шара та, студентпа шкул ачи те пур. Ҫакӑн пек питӗ паллӑ ҫынсемпе шахматла выляни вӑл ман шутпа питӗ пурне валли те хумхануллӑ самант. Унсӑр пуҫне, паллах, калас килет, ман паянхи кун, паллах, хамӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑха кӑтартас тӗллев ҫук. Ман паян ҫак вӑйӑран вот килленсе вӑхӑт ирттерес тӗллев. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн физкультурӑпа спорт кафедрин ертӳҫи Авенир Ермолаев вара шахмат чемпионӗпе пӗрле выляма тӳр килнишӗн савӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӗнтерессе ӗмӗтленместӗп, анчах та питӗ паллӑ пулӑм ку терӗ вӑл. 1997 ҫулта шахмат клубне уҫма хальле пуҫларӑмӑр. Эпӗ ун чухне кафедра физвоспитани пирӗн кафедра унта ӗҫлетчӗ. Хатӗрлесе шахмат партисене тупса хатӗрленӗ вырӑнне госуниверситетӑн виҫҫӗмӗш общежити ҫуртӗнче ятарласа пӳлӗм уйӑрса панӑ. Вара Анатолий Евгеньевич Шупашкара килсессӗн ӑна чӗнсе пырса вара вӑл официально хӑй ячӗллӗ ҫак шахмат пирӗн университетӑн шахмат шкулне уҫрӗ. Шахмат сеансӗ вылякансене ҫеҫ мар, куракансене те хаваслӑ кӑмӑл парнелерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра ӑс пухакан сакӑр ҫулти Платон Разумовский ҫулӗсене кура мар ӑста та пултаруллӑ пулнине ҫирӗплетрӗ. Хальхинче турнирта вӑл чи нумай тытӑнса тӑраканни пулчӗ. Анатолий Карпов шахмат ӑсти ҫамрӑка вӑйӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Енӗн вара шахматла вылякан чи лайӑх виҫӗ регион йышне лекме пӗтӗм майсем пуррине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Оперӑпа балет театрӗнче 25-мӗш хут балет фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал унта хальхи хореографие мала кӑлараҫҫӗ. Фестиваль шӑпах пӗр пайлӑ «Не дай мне уйти» тата барокко спектакльсемпе уҫӑлчӗ. Икӗ спектакль пач расна пулнипе палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Халӑхсен шайӗнчи фестиваль чӑннипех тӗнчене тӗлӗнтернӗ кӗвӗ ӑстисен хайлавӗсемпе уҫӑлчӗ. Нимӗҫ композиторӗсем Нильс Фрам тата Иоганн Себастьян Бах. Пӗри ку чухнехи ҫамрӑк ӑста. Тепӗрне вара классик кӗвӗ турриех теҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗмӗрсенче хайланӑ кӗвӗсем, паллах, расна. Анчах вӗсем пӗр-пӗрне пачах та хирӗҫлемеҫҫӗ. Паянхи куракана вӑл та, ку та кӑсӑклӑ. Спектакльсене лартнӑ режиссерсен ӑсталӑхӗнчен, тавракурӑмӗнчен нумай килет. Ҫӗнӗ ӗҫсем артистсен пултарулӑхне аталантарма та пысӑк витӗм кӳнине калаҫҫӗ театрта. Вӗсенче ташӑҫсемпе спектакль лартакансем хӑйсен туйӑмӗсене, шухӑшӗсене уҫҫӑн кӑтартма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи балет фестивалӗнче ҫӗнӗлӗхсем татах та пур, ҫав шутра премьерӑсем те. Ташӑ уявӗ пынӑ кунсенче паллӑ артистсен ҫавра ҫулӗсене халалланӑ пултарулӑх каҫӗсем те пулӗҫ. Балет фестивалӗ вара яланхи пекех гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта хамӑр ҫӗршыври ӑстасемпе пӗрлех яппун ташӑҫисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.